Ашәаԥыџьаԥи ауҭраҭыхи аԥхасҭа маҷымкәа ирызҭо амармалташьтә птиа ԥырԥалыкь шкәакәеи ареспубликаҿы ицәырҵижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Убри аахыс ахәыҷы-амаҷ анырҵәаразы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿыркаахьеит. Изныкымкәа ашәаԥыџьаԥ рхәышәтәхьеит, иара убасгьы ауааԥсыра аптын апыла еизыргон. Уи маҷк аҭагылазаашьа еиӷьнатәит, аха шьаҭанкыла аԥсахра залмыршахеит. Убри аҟынтә аҵиаақәа есышықәса ахәшә рықәҭәалатәуп. Уажәы Очамчыра араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәыҷы-амаҷақәа рнырҵәаразы. Иахьа абра Очамчыра араион ҳалагеит, амҩадуқәа, ақыҭақәа, ҳәарада, ари зегьы алшара ахьӡарагьы цәгьоуп, уи аҟара алшарагьы ыҟаӡам, аха ԥсыхәа ахьынӡамоу абри аус напы ҳаркит иахьа. Ижәбоит, нас, атехника аус ауеит, ԥшьы-тракторк иахьа иҭыҵыз, ҳгәы иҭоуп еиҿаҳкаарц зхатә тракторқәа змоу убырҭгьы ҳхы иаҳархәарц, нас аус еиҿызкаауа ақыҭанхамҩа аминистрроуп, абас еиԥш. Аԥхьа арҭ аусурақәа хацыркын Очамчыра ақалақь аҟны, анаҩс ирыцҵан амҩаду хада ахықәқәа рҟны, иара убасгьы атехника аус ауан араион ақыҭақәа рҿы. Аусурақәа рымҩаԥгаразы иаҭахыз ахәшәқәа араион ахь иаашьҭын ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи. Ахәшә ҳауит аминистерство аҟынтәи, ақыҭанхамҩа аҟынтәи, ҩ-компонентк ахәшә еилаҭәаны ахәшә ақәлара аҿуп. Иахьа ҩ-қыҭак, уаҵәы егьырҭ иаанхаз ақыҭақәа рахь ишашаны атехника ахьынӡаҳазхо ала, МТС алшарақәа рыла аусура ҳалагеит. Ари амчыбжь иалагӡаны иҟоу алшарақәа рыла ахәшә ақәызҭәо атехника нарышьҭуеит араион ақыҭақәа зегьы рахь. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.